Tere õhtust, armsad puuduta mind saate vaatajad. Tere õhtust, Keit. Tere Tervist. Õhtust, Sirje. Ja tere õhtust kõik need maagilised kaaslased, kes meie ümber siin liiguvad täna. Ja aitäh, Keit, me saime ime toreda šokolaadikarbi, sa oled ikka tõeline gentleman, šampanjast rääkimata, minu totaalne lemmik. Nii et tehke su magusaks kõik palun, saake ringi. Kuna me tegeleme mõttetööga, siis peab natuke seda suhkust ka sööma. Okei, oiga, tore pane siia, ma ei saa samal ajal rääkida ja siis šokolaadi pugida, aga sina võid nii kaua süüa. Mina pugin küll. No, Keit, räägime nüüd selgeltnägijate tuleproovist, mis on saanud lõppu. Sa olid kolme finalisti seas, see saavutus on ikkagi mega selles mõttes, et kas sa ise ka uskusid, et sa nii kaugele jõuad? Ma plaanisin jõuda, aga ma ei uskunud. No selles suhtes ma nagu ei usugi väga mitte midagi. Et mul oli eesmärk, ma pürgisin selle poole. Küll ta vahepeal viskas see saada ikka täiesti Siibrisse. Ma mõtlesin, et ei taha rohkem. Ma mõtlesin, et pagan, ma ju sihi panin, ma pean selle poole pürgima. Üks tas puha, kas kukume välja või mitte. Aga sihi panid sa ikkagi kellele tänu? Kordame selle üle Hannes Vanakülale. Kas tema oli see, kes pushisid sinna? Ei, Hannes. Kuidas ma üldse sattusin seda saatesse? Elasin oma rahuliku elu ja helistab Hannes, et kuule, otsitakse jälle tuleproovi inimesi. Ja aastat tagasi ma ütlesin, et ma vist peaks ikka uuesti minema, sest alustatud asja ei lõpetamata. Ja siis Hannes helistaski, et kuule, et otsitakse, et tahad minna. Vaatsin oma elu ja mugav rahulik. Mitte midagi ei toimu, käin tööl, vaikne. Et see ei taha, tahaks mugavust säilitada. Ja siis Hannes tuletas meelde, kuule, kas alustasid midagi, et nagu oleks aeg ära lõpetada. Ja siis selle pealt ma läksingi. Ma sünnipäeval 12. mail oli meil see Mustpeade majas ülesanne. Ma ütlesin, et vahe pole. Lähen sinna, tee, mis oskan. Ma olen nagu nii roostisega, mis sisse ei saa. Ja siis sain sisse. Ja siis ma nagu püstitasin eesmärgi, et okei, ma nüüd sain sisse. Mida ma siis nüüd siin tegema hakkan? Et mida ma selle võimalusega... Kuidas ma seda võimalust saan nagu ära kasutada? Ja siis ma paningi nagu eesmärgi jõuda nii lõppu. Anda võidukorral Hannesele karikas ja proovida näidata saates seda, et nõid ei ole selline uhuu inimene, kes on peas sassis ja nii edasi, et natuke nagu teise nurgalt näidata nõida kui inimest. Kas olid saates pigem loogiks siis või? Mõlemad. Ma proovisin olla rohkem taju. Et tajud on meil kõigil olemas, sisetunne nagu sulgi ja sul. Et kui seda sisetunnet arendada, siis seda saab kasutada kui tööriista, lähendada selle läbi selle ülesandeid. Loogika tavaliselt töötub isegi vastu sellele, et me kõik oleme kogenud seda, et juhtub mingi sündmus, me mõistus loob sellest sündmusest kõige hullema variandi meie pähe. Eks siis mõnes mõttes ta ajab meid nagu paanikasse kergelt ärevusse ja siis me hakkame selle probleemiga tegelema. Tajumisega samamoodi, et ma tajun midagi ja kohe kui ma lasen nagu mõistusel selle pildi kallale, mida ma tajun, siis ta nagu võimendab selle üle. Et osa sellest tajumise protsessist ongi siis sedasi, et sa ei mõtle, ei analüüsi, ei tee mitte midagi, lihtsalt vaatad, lihtsalt tunnetad. Nagu inimestega, et kui sa kohtud kellegiga, ennem kui sa hakkad nagu analüüsima tema kehakeelt, riietust ja nii edasi, sa lihtsalt tajutud. Ma olen eelarvamusega peale. Ma tean, et ta on. No täpselt. Bitch. Okei. Ja siis ongi see, kus läheb mõni aega, kuni sinu eelarvamus hakkab muutuma tänu sellele, milline selle inimese käitumine on. Milleks seda eelarvamust üldse vaja on? Võtada nii nagu ta on ja siis selle pealt järeldused. Aga me kardame, et äkki ta on selline, äkki ta on, noh, et me teeme nagu ettevalmistus on eelarvamus. Aga et me kujundaks nagu selle õige eelarvamuse sellega, see on nagu mingi oskus, mis tuleb äkki kogemuste eluga. Aga kas sa nagu pahandasid ka, et Ansoori ära noppis selle võidu sinu nina eest või? Noh, eks me kõik teadsime, et ta selle ära noppib. Räägi siis tema fenomenist ka, et mis see sinu arust on? Aga ei, mul nagu, ma toon selle ikkagi välja, et sellesti mul nagu nii meeldis see, kuidas ma seda nagu üle elasin, et noh, siis kui see saadeli ära võiti ja kuulutati välja, siis ma kuskil 24 tundi olin püha viha täis. Pagan, ropendasin, sõimasin ja nii edasi. Küsis see. Aga see ongi normaalne, see on nagu suhte laiali minek või nagu igasugus asja lõppemine elus, et tuleb ju need etapid läbi käia. Kõigepealt oli viha. Siis oli see... Oota, aga räägi, mille peale oli viha? See, et sai... Enda peale, teiste peale, noh, siis ma sain aru, et teiste peale ei ole mõtet viha olla, sest ma ikkagi ise olen süüdi selles. Ei, aga milleks sa ise süüdi oled? Ma oleks nüüd rohkem pingutada. No jah, aga sa vaata, mis see Ansoori teeb, seal tuleb, ta tuleb sisse ja ta lihtsalt nagu on ju. Ja ta juba mõjub kuidagi inimestele. No see on julm, mis sa praegu ütlesid. Sa tahaksid nagu öelda, et tuleb Keit sisse ja ei mõju samamoodi. Aga tegelikult sa ju ei ütle valesti, et
kunagi ühes intervjuus ma ütlesin sulle, Anu, et ma pakun leiba, aga ma ei tee show'd. Kui ma seda show'd teeks, siis ma arvan, et mind saadaks sarnane edu. Aga ma ei oska seda teha. Eks siis viga minus, ma ei ole seda õppinud. Ma ei tea, kuidas see käib. Kuidas tulla sisse ja siis oma keha hoiaku ja ütlemistega kõik nagu siis värisema panna. Ja ma nagu, hetkel ei pea seda enam vajalikuks ka, aga noh, igastas toh hetk ma siis olin enda peale tige. Paganad vähe tööd endaga teinud. Siis peale seda tuleb selline nagu kurbus, et kas nüüd ongi siis kõik. See on täpselt nagu suhte lõpp või töökoha lõpp või mis iganes asja lõpp, et need etapid tuleb läbi käia. See on see leina kriis või ma ei tea, mis kriis see on. Ja siis tuli veel mingi etapp ja nüüd ma olen jõudnud sinna etappi, kus nagu seda saadet ei oleks ka nagu minu jaoks olnud, et see oli ära ja see on läbi ja nüüd... See on leppimise etapp on vahepeal, ma tean, eitamine... Leppimine oli ära, see oli üleile vist. Aga eitamine on ka, kas eitamist sulle? Ei, seda mul ei... Aga võibolla see on praegu äkki. Sest ma tunnen, et ma olen hästi suure kohustuse sellest saatest kaasa saanud, et läbi nagu... Selle nurga ma olen mõnes mõttes nagu võitsin. Ma võitsin omale kohustuse Eesti rahva ees. Seda mõttes nüüd katsun täitma hakkata. Et ma sain aru, et sa tulid ju ära töölt su isa. Jah. Aga ta juba saate ajal põhimõtteliselt või peale saadet? Peale finaali lindistust. Jah, see tähendab, et Keit ongi nüüd siis täiesti nelja jalaga nõid. Nelja jalaga nõid. Jah, nelja jalaga jõid täpselt nii. Käin käpuli ja muudkui nõiun. No aga mis see tähendab, mida see saade ikkagi annab selles mõttes, et ta annab ju nii metsiku stardipaugu, me teame seda eelmistest saadetest, et see annab sulle nüüd selle võimaluse ja nüüd on sinu enda asi, kas sa haarad need ohjad enda kätte kuumalt või mitte, et sa nüüd seda maha ei magaks. Proovin mitte magada, nagu mu näost ka näha on, ma proovin mitte magada. Ma tegelen sellega, et mul see ohjad enda käes püsiks, aga see mass, mis on minu juurde tulnud, on niivõrd suur, et see algus nagu ehmatas ära, aga nüüd ma nagu vaikselt hakkan juba nagu aduma, et kuidas seda ummistust ja seda tulekahju nagu enda kontrolli alla saada. Okei. Huvi on hästi suur inimestel. Kuidas nad ühendus sinuga saavad? Facebookis ma tegin omal selle maakeitero lehe. Ja seal ma siis hetkel ma teen iga nädal teen siis otsa ülekandid, kus ma lahendan inimeste probleeme. Ja siis inimest kirjutavad mulle sinna, kus ma... Oot, aga kuidas see otse ülekanne on, et sul on mingisugune rida probleeme ja siis sa lihtsalt... Ei, ma iga esmaspäev kell 9:30 panen omal arvutil selle veebikamera tööle ja siis inimest hakkad kirjutama ja siis ma hakkan vastama. Mul on küll olemas nagu eesmärk, mida ma ise tahaks ära rääkida, aga ma kunagi ei jõua sellene, sellepärast, et küsimus ja probleeme tuleb nii palju. Ja eesmärk ongi, ma olen see asiselt ka edasi kasvatada, et järgmine nädal... Praegu see plaani järgi peaks olema niimoodi, et üks nädal ma teen üks ülekannet, üks nädal kellegi nõja juures külas. Ühe korra ma nüüd olin Hannes Anakülal külas oma õpetajal. Ja näidatagi nagu nõida tema loomulikus keskkonnas ilma selle melu ja glamuuri ja ärevuseta. Et kuidas ta nagu ise on. Et meist nõidadest on kuvandatud selline veider kuvand, kus me oleme sellised aru saamatud müstilised tegelased. Suht tavalised inimesed, kes lihtsalt tegelevad valdkonnaga, mis tundub veider. Ja siis nagu näidatagi nagu selle nurgaalt. Kas sellest on saamas sinu selle, noh, nagu päris töö, et kuidas sa raha võtad siis, et eestlase põhiküsimus, kus see raha tuleb, et kui ma olen läbi veebi ühendusest, siis ma kollektida raha ju ei saa samal ajal? Ma tean, et see on probleem. Ma lükkan seda probleemi edasi praegu, et ma ei ole sellele suutnud lahendust välja mõelda. Okei. Kas see era vastuvõtte ei ole ikkagi mõelda? Ei, ma seda tein ka. Seda tein ka. Aga kuhu sa siis inimesed kutsud? Hetkel ma otsin kabinet, aga põhimõtteliselt kas siis teen koduvisiidi või siis hakkab toimuma minu kuskil kabinetis. No siis saab füüsiliselt rahaga vastu võtta. Jah. Ja raha peab inimene võtma nõid oma töö ees sellepärast, et see on solva. Muidu ta sureb nälga lihtsalt. Jah. Muidu ta sureb nälga. Mina ütles ka niimoodi, et see ei ole see, et millest kogu kõik räägad, et energiavahetus, et muidu nagu ei ole ja muidu nagu ei ole. Aga lihtsalt, et inimest hoida elus, selleks on vajalik. Aga ma nagu ei pane kätte ette sellele, kui inimesel nagu raha ei ole, ta pakub mingit oma oskust sellest, et ma olen pakutud koristusteenust ja ma olen pakutud muid asju, et okei, mul küll ei ole vaja neid teenuseid, aga mul on nagu siis nagu olemas nagu, kui läheb vaja, siis ma saan selle kaardi kasutada. Et kõik tuleb vastu võtta. Elu ongi selline, et kõik tuleb vastu võtta ja siis vaadata, mis selles saab. Okei. Läheme selle alguspunkti juurde ka tagasi ikkagi. Kuidas see Hannes Vanaküla, kuidas tema nopib sellise... Kuidas ma sekti juhtin? Jah, kuidas ma sekti juhtin? Räägi see ära, see inimesi huvitab, sest minult on mitte... Sekti juht on põnev jutt. Jah, palun, hakka rääkima.
Hannese juurde sattusin sedasi, et olin mina noor, üks äkki 13 aastat tagasi või neli. Püha püss, noor päris, päris ammu, joo, joo. Ingetrauma tead, armuvalus, ärki, särki. Ja ma olin kaks nädalat selles armuvalus olnud ja mul nagu, ma juba kaine mõistusega sain aru, et pagan, see peaks nagu otsa saama mingi hetk. Aga sa ei saa otsa. Et on kehva olla, tead, nutad, valus igate pidi ja nii edasi. Ja see nagu ei annud rahu ja siis mul oli üks sõber, kes oli kaanese, jünger. Ja siis ma küsin ta käest, et kuule, mida teha, et nagu jama värkis, et ai, saame kokku, ma teen kohe ära sul selle. Siis teed ära. No siis saimegi kokku ühes kõrtsus. 15 minutit nõidus midagi ja siis peale seda oli kõik see valu ja kõik oli läinud. Kas sa räägid päriselt? Jaa, ei, see oli päriselt, jaa. Ja siis... Armu valu oli nagu naksti läinud. Ei, no ta 15 minutit tegi midagi. No ma mida, no jah, see ongi see naksti. See su enda sõber või? Jaa. Ja noh, ta oli nagu mul juba lapsepõlve sõber, aga tema juba oli seotud Hannesega. Nii. Ja siis ma nagu mõtlesin, et oota, mis mõttes nagu 15 minutit, kuidas see võimalik on. Ma tahan nagu näha, mis asja. Ja siis hakkasingi seal kokkutulekutel käima ja siia maani. Ja täitsa töötab, noh. See on tehtav kõik. Sest Hannesega on üks tore lugu see, kui ma ükskord küsisin ta käest, et kuidas ta sellele, no ikka küsid, et kuidas ta sellele teele satud. Kas tema ei öelnud meile, et jäi, seal samas sajandas saates ütles, et ühel päeval jäin lihtsalt töötaja. Kuule, siin on nagu väike sama skeem praegu. Ta oli see, et naine kuidagi petis teda, just. Midagi mingi naisega oli mingi jura ja kõik asjad. Töö läks peesse, kõik oli pees, aga mis ma siis muud teen? Hakkan nõiaks. See oli nii armsalt ja nii otsekohest ja nii ausalt öeldud, et tema aktsiad minu silmis tõusid 1000-kordseks. Et ei tulnud seal mingit keerutamistega, mingit välguga pähe ja mingit... Kosmilised jõud. Kosmilised asjad ei lennanud ringi, vaid lihtsalt oligi selline hetk ja inimene otsustas, et ta nüüd on niimoodi. Päris huvitav, ma ei olnudki mõelnud, et see on tõesti see on nagu sama muster. Et, jah. Et no, nagu oleks nagu stabiilsusest elu silma jäänud ja nüüd tuleb hakata ise enda stabiilsust looma. Just. Päris äge, aitäh. Absoluutli, nägid, meist on ka miskit kasu siin. Aga no, Hannes Vanakülal rohkem mitte peatudes, aga hetkeks veel, et on, mida meie oleme oma vahel ikkagi imestanud, nagu naisterahvad. Et, kuidas te, Hannes, kõik nii ilusad noored konfekid enda ümber nagu on kogunud? Et... Ega nad ei ole alguses olnud kõik ilusad konfekid. Nad on kujunenud ilusateks. Et alguses ikkagi inimesed, kes satuvad meie juurde, on võrdlemisi lõhki ja katki. No, ja siis läbi Hannese õpetuse inimene õpib ennast valitsema ja läbi selle enese valitsemise ta õpibki nagu ennast looma. Ja läbi selle loomise ta loobki ennast. Kas ja ilusaks koledaks vastavalt sellele vajadusele? Mina nägin internetis ühte sinu pilt ja minu mõelest said nagu ime ilus. Ma ei tea, millal see pilt tehtud on, aga see nagu viss, milline poiss. Milline pilt see oli? See, kui sul veel pikemad lokid natuke olid. See on see, kus alkoholi pudel laua peal. Võimalik, jah. No, eks alkoholi kinnis. No see selleks ilusad poisid ja kõik see värk, aga noh, see lisab kindlasti ka selle nõia teemale atraktiivsust, eks ole. Et... Hästi palju on selles suhtes aidanud, noh, ma tean, ma ei taha nagu Hannest promoda, aga see teadme, mida ta nagu andis aastaid tagasi, et kuulsusega kaasneb alati vastutus. Sa pead inimestele hakkama andma midagi. Ja sama on ka välimusega. Et see, milline sa välja näed, see on välimus on nagu tööriist. Ma olen läbi aja vastukaja pealt nagu aru saanud, et ma olen kuidagi nagu meeldivaks ja usaldusväärseks oma välimuselt muutunud. Noh, järelikult ma nüüd proovingi nagu seda ära kasutada selle jaoks, et inimestel natuke nagu mingit teadmises seda saanud. Mm-hmm. Seda kui nagu tööriistena võtta. Noh, naised samamoodi, välimus on tööriist. Teid, et seda kõige paremini, kuidas seda kasutada enda eesmärkide saavutamiseks. Absoluutli. Ja ma tahan alati inimestele, ma rõhutan ka, et noh, ma toon üks lihtsa näite, sa toon enda kulul praegu, aga kui ma lähen ikkagi kosmeetiku juurde või ma lähen juuksuri juurde või ma lähen arsti juurde näiteks ja ta hakkab mulle tervislikest eluviisidest rääkima, aga ise näeb välja paks. Nagu... Vabandust. Ei, no paks ei toju öelda tänapäeval. Näeb välja, et ta toitub ebatervislikult, on ju. Või kosmeetik on tõesti hoolitsemata, meikar on hoolitsemata, siis ma ei saa seda inimest usaldada. Eriti need eluvaldkonnad, kust meil on vaja mingit abi, need inimesed peavad väga, väga, väga endast hoolitsema ja väga... No ühesõnaga kõiki neid võtte ja nippe enda peal ikkagi siis kasutama, mida nad propageerivad. Aga sa saad näiteks usaldada nõida, kes on nagu, sa näed, et ta on... Paaba ja ka. Ja paaba ja ka, no ta on käes, no mõni nõid lihtsalt on nagu
huvitavalt kole, eks ole, aga klassikaline nõid, hambutu. Mulle väga meeldiks, kui ma kõnniksin mööda üksikus metsarada ja sealt kaugelt kuskilt läheb juba pimedaks, seal mingi tuluke paistab. Ma lähen lähemale, seal on kanajalgadel, on mingisugune see onnikene ja siis ukske lahti ja seal tuleb vana haise, vana mut hambutu, ühe hambaga siin on ju. Ma väga usuksin seda nõida, kui ta kutsuks mind sisse, siis segaks seal katlas mingit asja, seal ujuks ulbiks konnad ja ussid ja siis ta veel sülitaks sinna ja siis võtaks selle kapaga ja sunniks mind jooma ja ütleks, siis on kõik sinu probleemid elus lahendatud. Mina iial sellest mõtti ei usu. Mina tahaks sellest nõiamoodiks. Ma tahaks ka, mulle meeldib see, see pilt. Kuvand. Vaata, sa nüüd oma sõnu sisse, ma ei hakka selliseks muutud. Kohe. Tagur pidi kõik. Sõnadel on jõud, seda tasu kohe alustada. Ei, no oletame niimoodi, et ma tahan selliseks muutuda, siis kui mul on 95 siukene mõtt, siis ma võin olla selline mõtt. No selle jaoks, vaata, nagu sa tõitad nagu selle tervislikus näite, et tervis on tagajärg. Ja selle jaoks, et muutuda selliseks hambutuks mutiks, siis sa pead nagu täna päev lõpetama ära hammaste pesemise ja pead hakkama hommikust õhtuni komme sööma. Sest see on tagajärg on see, et tal on ainult üks hammas suus. Sa pead tegema need teod selle jaoks ära. Just, okei. Okay. Ei, no see selleks, see nõja teema lihtsalt tuli, on mõnas jutudest tulnud. Ja. Aga muidugi nagu... Ta on see Eesti vanasõna, et kingsepp on kingi jalus. Ja see on nagu, ma ei tea, kas see väidend on üldse nagu õig, et just, et kui arst, kes räägib tervislikust eluviisist, ei paista ise kuidagi tervislik välja, et tal nagu just kui oleks kingi alas. Ta teab, millest ta räägib, ma alati, noh, mõtlen ka niipidi reversed, et ta teab, millest ta räägib, aga tal ei ole aega enda jaoks. Täpselt see, mis sa ütlesidki, et kingsepp kõnnib katkiste jalanõudega, sellepärast, et ta parandab nii palju teiste omi, ta on nii soositud, ta on nii populaarne ja tal ei ole aega enda jalanõudega. Ta on juba niuke siiber, et enda omi jalanõudega. Just, ja sama on ju, kuulge, lähme nüüd laiemalt, lähme täiesti tavalisse ellu. Ma tunnen nii häid remondimehi, puusseppi, elektrikuid, torumehi, kõik, kes teevad perfektset tööd, nad teevad nii hästi ja nende enda kodu on ligati logati, sest nendel ei ole lihtsalt aega naine karjub seal, millal sa meie kodu korda teed, midagi kõik on perses ja siis käid teiste juures kogu aeg remonti tegemas, aga vaata, meil kuradi tiim on loksub ja ei saa kuradi külm kapi korda ja enda kodus ei jõua, see on ju tavaline. Äkki see on see mõtelud, et tööd koju kaasa ei võta? Just. Kuulge, lähme nüüd ikkagi nende selgelt nägemise teemade juurde. Räägi sellest pigem, mida sina suudad kõige rohkem, vaata kõik nõjad või selgeltnägijad või esoteerikud on ju spetsialiseeruvad millegile on ju. Kas sa tunned, et sul on mingis asjas on sul kohe eriliselt head võimed? Eriliselt, okay, see oleks nagu võrdlus küsimus, et see oleks siis teiste nõidadega võrdlus. Ma tegelen aktiivselt sisemise taju arendamisega. Ehk siis ilma abivahenditeta info kogumine. Kas siis läbi puudutuse, kas katsun siis mingid objekti või asja või maja või inimest läbi selle taju kogumine. Ja ma töötangi praegu välja nagu tehnikat, kuidas seda ka õpetama hakkad. Me kõik saaksime seda teha ja kõik natukene ka seda teeme. Aga et see nagu täpsem oleks ja efektiivsem oleks. Aga mida sa tajunud oled? Mis niisugused üllatavamad momentid on olnud, mida sa oled ära tajunud? Üllatusi nagu väga ei ole olnud. No ehk, et nagu surm, haigused, traumad. See on nagu tavaline, see on nagu eriala, kui käib kaasas see, et ega seal midagi rõõmsalt ei näe. Tõsiselt räägid, seda ei näe, võtad kellegil käest kinni ja nüüd hakkab sul raha sadama. See ei lähe ju arsti juurde rõõmu sõnuma ja kuule tead arsti tädi, et mul täna kohe palju parem olla. Arsti juurde minnaks ikka ju selle jaoks, kui ikka siit valutab või sealt valutab. Ja aga no mõnel on lihtsalt ka see, et on nendele mõelnud selle valu või asja külge ja sina võtad nagu... niimoodi käe ja ütled, et tegelikult see on ju kõik lõpp hästi. Ei, no ei ole ju see suhtes, miks ta on mõelnud selle endale külge, seal peab mingi põhjus olema. Ai. Et kui inimene mõtleb omale juba mingisuguse äda külge, siis miks ta seda mõtleb? Kas selle jaoks, et saada teiste tähelepanu läbi oma äda, et tõsta oma väärtust imelikul moel või on mingi muu keeruline skeem? Okei, et niisama lihtsalt, et ma tuleks sinu juurde ja ütleks, et tunneta mind, et kas minuga on kõik hästi, ütleme, et ma ei kompleinigi paratse kui millegi üle, siis seda võimalust, et mul kõik
100% hästi oleks, seda nagu ei olegi, et mingi ussitanud koha ikka leiad üles. See ei pruugi olla ussitanud koht. Ma olen hakkanud pakkuma sensitiivset konsultatsiooni, see on minu poolt välja mõtetud nagu selline termin. Kõlab juba hästi sensitiivne konsultatsioon, mis ongi see, et kui inimene nagu sina oled hästi käsile võtnud nagu enesearenduse tee hästi tõsiselt. Nii. Aga teinekord tuleb mingisugune takistus ette, et nagu ei saa aru, kuidas saada endas mingisugusest harjumusest või mingis probleemist jagu, mis nagu segab selle tee peal, siis ma nagu aitan seda lahendada. Mm-hmm. Et kui inimene tegeleb endaga, siis ta näeb alati seda, et tal on midagi viga. Sest ta näeb alati kohti, kus sa oleks võimalik veel paremaks muutuda. Kui ta endaga ei tegele, siis ta võib arvata küll seda, et ma olen, mul on juba kõik hästi, mul ei ole midagi viga. Mm-hmm. Et kohe, kui inimene hakkab tegelema endaga, siis ilmnevad ka nagu need probleemid. Aga kas see ikkagi teispidi ei ole tore, et kui inimene mõtleb, et oi, et mul on kõik nii hästi, et pole siin midagi muretseda ja kompleinida. Ja kuhu ikka, vaat mind ajab see ilgelt närvise, et areneme edasi, nagu see on nagu see tööviljakuse kasv. Mm. Aga kuhu, kus on see end, nagu, et see ei saa ju minna lõpmatuseni nagu kuhugi. No selle lõpu me määrame ju ise. Noh. Et kui sa tahad tunda igapäevaselt ennast tasakaalukalt, siis see on see siht, mille poole sa pürgid. Ja kui sa tunned seda, siis ongi tore. Mm-hmm. Ja kui sa seal oled, sa avastad, et aga nagu igav on. Et see on nagu see... Just. Kunagi ma hästi palju mediteerisin ja siis ma omast arust jõudsin nirvaanasse, siis ma avastasin, et see on ikka täiesti mõtetum. Et ma saavutasin nagu selleks ideaalse tasakaalu, kus ei toimud ühtegi sündmustelus. Vaata, mida budistid teevad hommikust õhtuni, nii mediteerivad mõttega, et nad ei loo mitte ühtegi sündmustelus ja kui ei ole ühtegi sündmustel, ühtegi tagajärgi ka. Ehk siis mitte midagi ei ole. Mm-hmm. Võrdleme igav. Võib-olla neil ei ole, aga minul oli küll, et nagu, mitte midagi ei toimu. Lihtsalt ongi, ma vaatan seda elu. Tore. Edasi. Et nagu, see on nagu elust ära lõikamine. Okay, ta võib-olla on neile vajalik, võib-olla see annab mingi teadmise, võib-olla ma tegin seda valesti. Aga tasakaalus tuleb ära käia, aga seal tuleb edasi minna. Mm-hmm. Mellu vaja. Kas meil on elus ikkagi mingit actionit siis vaja, et isegi kui meil on kõik jube hästi, siis sellest kohast hakkavadki need asjad, et me mõtleme need probleemid ja mured ja asjad. Hakkame elu uvitavaks tegema. Just nii öelda. Ja siis kirume. Mm. Ja siis läheme vajame abi. Ja. Mõtlesin üle, et nüüd juhtusid nii suured asjad, mis nüüd saab. Just. Vaatame, mis saab. Aga meil siin ju käivad inimesed ja räägivad ikka, et räägi nüüd positiivselt, mõtle positiivselt. Et kui palju head, et lõpmatu arv häid asju saab juhtuda. Mm. Et ole positiivne, ole kogu kõitsev ja lilleks. Et kas see on nagu nüüd siis okei või? Alustame sellest, et ei ole olemas head ega halba. Hästi tervislik mõtteharjutus, kui sa tahad oma ellu üldse muutus saada, elu värviliseks muutuks, viska oma sõnavarast välja sõna teada halb. Kui me seda kommi sööme, see komme... See on väga keskmine. No siis ma ju võtan selle kommi, võtan ampsu. Nii. Ta ei ole ju hea. Ta on magus arvatavasti. Ta on võib-olla mingid maitsenüentsid. Ta ei ole hea. Ta on palju enamat. Ja sama on ka inimestega. Ei ole olemas häid inimesi ega halbu inimesi. On inimesed, kelle eesmärgid sobivad meile ja kelle eesmärgid ei sobi meile. Teinekord need eesmärgid on täpselt risti vastu, siis me läheme konflikti. Teinekord need eesmärgid sobivad meie omadega ja siis on nagu koos kergem edasi minna. Ta ei ole ei hea ega halb inimene. Ja see sama teema ka, et positiivne energia, negatiivne energia, mõtleme häid mõtteid. See ei vii mitte kuhugi, See on nagu selline mõnus meelelahutus siis enda ajule. Et no aga räägivad ju nõjad, vaata. Et ma toon sul ellu positiivsust, eemaldan negatiivsust. Kelle jaoks on see positiivne? Kas ta toob enda arust positiivsust või sinu arust positiivsust? No, või mida ta siis toob? Mida sa tahad elult saada? Sa tahad saada, et su elus oleks... Aga inimesed tahavad, et asja oleks lihtne, et neil oleks hea olla. Muresid ei oleks, Ma arvasin ka, et inimesed tahavad, et elu oleks lihtne, aga nüüd olles inimestega kohtunud, natuke rääkinud, siis enamus inimesed saab aru, et tegelikult elu ei olegi lihtne. Ta ei peagi lihtne olema. Et pigem olgu ta siis nagu ikkagi värviline ja keeruline. Et see elu lihtsustamine minu arust on ka jõudnud sinna punkti, kus nüüd ta oleks aeg nagu hakata nagu keerulisema poole tagasi liikuma. Et see kõik on hea ja tore ja ilus, ei tööta. Kuule, kui inimesel ei ole, me siin sööme šokolaati praegu, aga kui inimesel ei ole leiva peale võid panna, võib-olla üldse leiba. Ja pole kingad on katki ja varbad külmetavad, siis siin on võib-olla ebaaus rääkida sellest, et
muresid peaks justkui olema, et muidu elu ei ole värviline. Aga need ongi tema mured. Tema peabki, need ei ole, see ei ole, kui ta võtab suhtumise, et elu on halb, siis ega see ei muutu tema. Kui tal on ikkagi kingad katki, siis lahendus on mitte mõelda positiivselt, et noh, et pole hullu, et vähemalt on need katkiski kingad, et mõelda seda pidi, et mida ma saan teha selle jaoks, et kingad terved oleks. Kas ma saan nad ära parandada kingsepa juurde viies või ma pean rohkem tööd tegema, et uued kingad ostama, et mis on mu võimalused. Et kui liigitadagi heaks ja halvaks maailm, et see võtab inimeselt ära võimaluse oma elu muuta. Aga saab siis näiteks sellist inimest aidata, sest et noh, eks neid inimesi, kellel tõesti on nagu iga kopikas on arvel või sent, et neid Eestis on päris palju, ma arvan, sina oled nii tõenäoliselt rohkem näinud. Et noh, nad muidu töötavad ju juba nii, neil on võib-olla seal lapsed, kohutav hulk ja, lapsi, kodused tööd. Kolm erinevat töökohta vehivad omikus. Viis last, kolm töökohta meest pole. Noh. Või kui on siis joob. Ja sa ei saa seda inimest öelda, et ta on lolli valiku teinud või et ta on laisk või? Ei saa just öelda. Et seal ongi see asi, et inimestel ei ole neid teadmisi, millega siis ennast edasi viia. Kui inimene töötab kolme koha peal ja ikka raha ei ole, siis talle tuleks anda teadmised, kuidas seda tööd äkki efektiivsemalt teha. Võib-olla kui üks töö ära jätta ja kasutada seda vaba aega, mis seal tekib mingi asja õppimiseks, et natuke oma elu järgi parandada, teadmise anda. Ja ka teistpidi see, et kui inimest on saatnud edu, siis seda mõnes mõttes oleks nagu viisakas ka nagu teistele jagada. Edu ei tule meile kõigile nagu puhtalt enda jõud, et alati on inimesed, kes meid aitab. See on nagu, kes ilusti ütles, et rikkus tuleb alati teiste arvelt. Kes on saanud rikkaks, on saanud selle arvelt, et need töölised on arvatest vähem palkaselt. Ta tuleb alati kellegi arvelt, et selle, see on see ketti printsiip, et kett on sama tugev, kui on tema kõige nõrgem lüli. Ja see meie ühiskond on täpselt sama tugev, kui on meie kõige nõrgem inimene. Kui me nüüd prooviksime neid järgi utsitada, siis see kett muutuks tugevamaks ja meie kui rahvus oleksime nagu tugevam ja tervem. Aga kas sina kui nõid saad näiteks seda ketti nõrgimat lüli, siis kui ta tuleb sinu juurde? Mina saan talle nõu anda ja võib-olla suunata, äkki mul on tutvus, äkki ma tean kedagi, kes otsib kedagi. Aga sul on siis nagu täiesti nagu reaalselt neid, mitte mingisugune ma nüüd teen. Ei, võt, sellega ongi, et see tuleproovi saade on loonud siukse kuvandi inimestele, et kõigil on needused, kõigil on portaalid, kõigil on surnud kodus, et see on nagu kõigil on see olemas, et natuke juba trend, et kui sul ikka needust ei ole, minu juurde ongi tulnud inimesed kultuurimaades, ega mul muud viga ei ole, aga äkki mul on ka ikka mini needus on, et oleks needus nagu äge vaata, siis on nagu, oled sa kindel, et sa tahad, no ja kui teistel on, aga noh, ma tahaks ka, et äkki saad ikka öelda, et mul on, aga kui ei ole, oled sa ikka kindel, et mul ei ole, et siis ma nagu küsingi, et on sul nagu mingid viga elus, et nagu mingid asjad ei suju, ei muidu kõik läheb hästi, et nagu needust oleks vaja, et saad sa annud kedagi aidata sellega, tee midagi. Et tegelikult needused ja surnud on suht arulased nähtused, et nõie saade otsib iga aasta neid kohti ja neid inimesi, kellest teha saade. Nad teevad seda tööd nagu põhimõtteliselt aasta ringi ja otsivad seda materjali saate jaoks. Inimesi, kellel oleks need jamad, siis mida lahendada. Täpselt. Ja kas sa tahad öelda, et seda tuleb teha tiku tulega, sest neid jamasi ei olegi nii palju, kui me ette kujutame? Neid ei ole nii palju, et ta on nagu üle võimendatud. Needused ei ole nii palju, need on, aga need ei ole nüüd nii palju, et kõigil oleks. No selle koha pealt, kui selgelt nägi, et te saate ja selleks läks ja te käisite nendes kohtades ja seal tõesti inimene tõsi meeli räägib, et tema kohas või korterites seal juhtuvad need õudsad asjad. Kas nad on ikka päris või on see ka natukene saate jaoks üles haibitud, et on juhtub päriselt ka sellised asju või vaatame me lihtsalt nagu vaataks mingit seriaali? No, ikka on. Noh, selle saate ajal, kus mina käisin, oli vist ainult äkki kaks või kolm ülesannet, mille legitiimsus oli nagu küsitav. Ülejäänd olid ikka päris teemad. Noh, ma ei hakka välja tooma neid, mis need olid. Aga ei, kui ikkagi inimesed kogevad kodus, et asjad liiguvad ja keegi käib ringi, siis ikkagi ongi, et keegi käibki ringi ja asjad liiguvad. Et nad on ikka päris. Aga seda ei ole kõigil. Aga mis siis on näiteks neil, näiteks, et kes tunnevad, et kodus on kohutavalt, noh, nad väsivad ära, nad tulevad koju on ja töölt ja lihtsalt nad ongi nii väsinud, et nad ei suuda mitte midagi teha ja jäävadki need asjad, viskavadki asjad maha ja kõik jääb sinna ja nad ei jaksa koristada ja nad ei jaksa midagi teha. Kas see on koduviga või see on inimese viga? Nii üht kui teist, variant on palju. Kui sa oled peale läbi tööd teinud ja peale töö tegemist ei puhka, siis sa ei jaksagi mitte midagi teha. Sul energiavaru on füüsilises plaanis otsas.
ja siis sa lihtsalt proovidki nagu optimiseerida olemasolevat energiat, mitte midagi tehes, et võimalikult kaua ärkvel püsida. Võib olla ka see variant, et töö, mida sa teed, sööb ära sulle selle energia. Või võib olla variant, et sul on kodus mingisugused probleemid, et nii kui sa koduksest sisse astud, sa näed mingisugust probleemi, mis vajab lahendamist. No näiteks meest on ju, kes näeb meest, kes näeb naist. Näed seda probleemi seal seismas on ju. Ja sa saad aru, et sa pead sellega tegelema, aga sa päev läbi mingisuguste teiste probleemidega tegelema, et sa oled koju jälle probleemi, siis on nagu ma ei viitsi, ma ei taha. Ja siis võivad olla ka nagu vaimsed põhjused. Et mina käitungi pigem seda see, et ma kõigepealt tegelen nagu selle füüsilise poole, aga loogika, psühholoogia ja muud asjad ja siis alles nõianduse poole. Mm-hmm. Et enamus probleeme saab lihtsalt loogika ära lahendada, et milleks siis nagu seda vaimu asja kasutada. See on põnev, ma tean, et ma tajun, sul tulevad, sealt tuleb ja siis chakra on ja siis need siin ei pööra ja siis keegi istub seal õla peal. Tegelikus on see, et inimene lihtsalt on ennast ära väsitanud. Ja siis ta on väsinud ja ta ei viitsi midagi teha ja siis nii ongi. Nii lihtne vastus. Ta on loogika inimene, kõik on rohkem loogika inimene. Ta näeb seda, mis tegelikult me ka näeksime, aga me lihtsalt, kuna see on probleem on nii lähedal, meie nina alls, me ei näe seda. Ja. Et see on pigem see, et see alati kõrval istu ja kui sina tuleks kurdaks mulle mingit oma asja, siis ma näeksin tõenäoliselt seda paremini kui sina ise. Ja muidugi, ongi nii. Et nii lihtne see ongi. Aga võib-olla ikkagi siis ma tahaks inimestele midagi asjalikku, nagu see jutt ei oleks olnud asjalik, on ju, või midagi käega katsutavat nagu anda, et mingid lihtsad nipid või lihtsad, isegi võib-olla mõni lihtne mõtte pojukene. Võtke kaasa selles saates see, et head ja halb ei ole olemas. Kaotage ära oma sõnavärast sõnad head ja halb. See teeb maailma pildi juma hästi värviliseks. Mm-hmm. Ma annan selle garantii, et kui te kuu aega proovite neid sõnu mitte kasutada, te näete, et see maailm muutub värviliseks. Ja see maailm muutub selgemaks, te hakkate aru saama. No oota, toomule lihtne. See päriselt töötab. Ei, no toomule lihtne näide. Täna hommikul istusin taksosse ja see teen ukse lahti. Mul tuli selline pahvakas mingit jubeda taisu lihtsalt selle takso uksest. Mõtlen nagu kolm korda, kas ma tahan selles autos istuda või ma tellin uue takso lihtsalt. See on vastik, istun sisse, süda läheb pahaks. No tõesti haiseb, auto haiseb. Kuidas ma mõtlen selle positiivseks? No ma ei saa, miks sa pead seda positiivseks mõtlema? Ei, sa mõtled seda, et see on hais, ma istun siin haisus. Ei, no ma mõtlesingi, et see on hais, ma istun, kannatan ära, hoidsin nina hästi kõvasti kinni, hingasin suu kaudu. Aga see teeb mu päeva nii, ikkagi ta annab mulle mingisuguse kehva siukse alguse või vaibi. Viisake inimesena sa oleks võinud selle taksojuhile selgeks teha, et auto haiseb. Pese ennast puhtaks, minu seda ise haises. Sest vaata, me ei julge anda tagas siit, et ebameeldivatele asjadele. See ei ole see, et sa pead selle positiivseks mõtlema. Sa istusid taksus sellepärast, et sul oli vaja jõuda kuhugi. Sa olid lihtsalt sunnitud olukorras olema. Nii. Ega siin ei olegi muud, see oli lihtsalt ebameeldiv olukord. Sa kogesid ebameeldivat taksot. Mm-hmm. Ja see rikkus minu tuju ära. Ja mis ma, võibolla ma olen positiivne inimene, ma ei tahan tema tuju ka ära rikkuda hakata tal. Miks sa ei tahtnud ära rikkuda? Selleks on nagu tagasside andmine ongi see, et sa võibolla oleks rääkinud, et tal juhtus just mingisugune suur õnnetus ja tal ei olnud muud varianti, kui ta pidi sõitma. Ei tea nii põhjused, miks see auto haisid. Võibolla ta mitte kunagi ei ole haisend, aga just see päev ta sai eile toidumürgituse ja naine on haiglas ja hakkab surema, et tal on vaja raha, et kellegi elu päästa ja edasi. Ja võibolla keegi just sünnitas seal taga istme peal. No täpselt, et me ei tea neid detaile. Et sellepärast ongi see ukka mõist tuleb hästi lihtsalt, aga alati tasub nagu tagasid, et anda ja proovida aru saada, et kuule, et selle auto haiseb, mis teema on. Et, okay. Ja see, nagu see kasvatab ju ka meid sisemiselt, et meil endal on nagu huvi tegeleda sellega, mis meid häirib. Siin häiris hais. Uuri, miks ta haiseb. Ei tahtnud see süveneda ka. Aga toome nii lihtsa näite, inimesed ei saa oma vahel läbi. Ainu. No ütleme, et ei saa naabritega hästi läbi. Mis rohi siin aitaks? Mõtlengi, kogengi, et näevad, see inimene on nii ebameeldiv, ma ei taha isegi taga rääkida. Mis sellise asja puhul aitaks? Mis ta teeb ebameeldivaks? Sest et tema mõtleb teistmoodi kui mina. Miks sind häirib tema? Tal on teistsugused väärtushinnangud kui mul. Vaated elule. No, mis need on siis, mis saavad siin? No ma ei saa praegu, ma ei hakka, no, mu naabrid vahivad, kas seda saadet ma ei saa. Meil ei ole vaja detailidesse minna. Pärast on siis. Lähed naabri juurde ja räägid tal ära. Probleem on sinus, mitte naabris. Oho. Sind häirib see, sul ei ole suvadast. Miks sa häirib? Ma häirin seda ka. Kui ta saaks, siis ta ampsaks mul pea otsast. No see on tema probleem. No ja siis kaks sokku istuvadki vastamisi. Kuidas sellist probleemi lahendada? Palun väga. Alustame sellest, et mis häirib.
see on mingi konkreetne aine, mingi konkreetne tegevus teises inimeses, mis kutsub sinule esile reaktsiooni. Mm-hmm. Miks sa reageerid sellele? See on see vanamoelesus, iganlikkus. Ei, see on... Noh, see võib olla see, aga... Võibolla sinu puhul ongi see, et ta ei allu sulle või ta ei tee asju nii, nagu sina näed ette. Ma ei taha üldse, et keegi alluks mulle. Vihkan seda. Et seal tulebki nagu detailselt vaadata, mis on see konkreetne tegevus. Proovi mingi näite välja mõelda. Tema on ühesõnaga kuivik ja sina ei kannata seda välja. Ei, point ei ole selle. Me ei taha minna, et inimene tunneb ennast kohe ära. Muidugi, ei. Ma toon, proovin enda elust mulle näite leida. Too jah, midagi. Pugid kommini, aga nii hea kommid. Tõest on hea kommid. Jah, ei ole head ja halba. See ongi, et millised need kommid on? Head. Ei, aga mis ta veel on? Nämma. Pähkline. Nüansid, hästi nüansitihe. Tavaliselt sellist miksituid asju ei armast, aga siin on need kõik pandud komponentid on õigetes kogustes. Kas see tekstuur ka meeldib sulle? Ja kohutavul see šokolaadi pehmus. Ja vaata, mis nüüd nagu juhtus on see, et nüüd minule tekis väike arusam sellest, millised kommid sulle maitsevad. Mm-hmm. Kus oleks öelnud, et see on hea komm, see ei tähenda mitte midagi. Et just kaotades ära need head sõnad nagu hea ja halb, me hakkame andma teisele edasi seda informatsiooni, läbi mille teine inimene saab paremini suhestuda. Okei, okay. Et rohkem infot siis, rohkem detailid ja rikkamat infot siis. No jah, kirjeldada. Sest kirjeldades seda, mida meie kogeme, me kirjeldame seda nii enda jaoks kui ka teiste jaoks. Ja sest ma olen nagu hästi tihti kogenud seda, et keegi on rääkinud, et oi, see film on nii hea või see raamat on nii hea. Aga mis seal toimub? Ja siis ma lähen ja mul on kohutav pettumus, et mis mõttes see ei ole sugugi hea film, ega ei ole ka hea raamat, noh, minu jaoks. Aga lihtsalt, et nagu jah, et siis sa lähed nii suure ootusega, et... Et see oleneb nii palju meeleolust, mis tuju, kas sa lähed kinno või teatrisse, see on nii lihtne. Ei ole, kahjuks minuga seda nii ei ole, et noh, see iga inimene loomulikult on erinev. Okei, okay, kuidas halva naabriga hakkame saada siis? Ma just mõtlesin, et näiteks on mõni inimene, kes on hästi suur tähenäri. Just. Et kõik peab käima täpselt reeglite järgi. Nii, just. Aga miks mind häirib see? See võib langis, et aga ma ju ise väga ei käi reeglite järgi. Et ma nagu ei allu reeglitele, ma suhtun nagu vabalt reeglitesse. Et miks mind häirib see, et teine inimene järgib neid? Mina ei järgi neid, miks ma ei järgi neid? Ja miks ma peaksin? Aga tema teda häirib see, et sina ei järgi neid, eks ole? Ei, noh, vahepeal see, mis tema on, probleem on minus. Tema häirib. Mina reageerin, mis ma saan selle reaktsiooniga teha. Ja siis tulebki enda jaoks mõelda, et aga milleks üldse reeglid olemas on ja proovida nagu mõista seda, et kas see, miks ta... Noh, see läheb nagu... Selleks ma pean nüüd natuke aega mõtlema see teemaga, meil ei ole seda aega nii palju. Jaa, aga inimesed on erinevad. Ütleme niimoodi, et iga kord, kui toimub mingisugune reaktsioon kellegi inimesega, tuleb vaadata seda, mis sinu sees reageeris. Sina reageerisid. Teised inimesed arvatavasti ei reageeri sama asja peale. Sina reageerisid, sind häirib midagi. See näeb seda, et sinu sees on mingisugune tühik, hirm, arusaamatus, mis ei suuda lasta selle teise inimese käitumisel sinule jääda vabaks. Et kui ongi näiteks see reeglite teema, teine järgib reegleid, sina ei järgi reegleid, miks sina reeglite järgi? Võibolla see reeglite järgimine nõuab teatavad enese disipliini, mis puudub. Mm-hmm. Ja siis sa näed midagi, mida see teine teeb, mis sul endal puudub ja siis ongi, et nagu ta on nõme. Ja selle asemel, et õppida temalt, et näed, et reeglite täitmises võib siiski olla midagi head. Et Aristotel ütles väga ilusti, et reeglid on neile, kes muidu aru ei saa. Oota, reeglid on neile? Kes muidu aru ei saa. Aha, okei. Okay. No mind ärritab, läheme siis reegliteni, kes need reeglid välja on mõelnud. Miks mina pean alluma nendele reeglitele, mida kamp teisi on välja mõelnud? Näiteks, et kui on seisan seal õhtu hilisel ajal, noh, ta on hästi lihtsustatud näite, on ju, vihma sajab, on metsik tuul, on ju, fooris põleb, punane tuli, mitte ühtegi autot, mitte kuskil ei ole, mul on ilgelt külm ja ma lähen üle tänava. Mis mõttes ma rikkusin reegleid? Ma ei rikkunud reegleid. Ma tahtsin, et mul oleks okei. Ma ei ole ju loll, ma ei ole ju oinas, kes nagu reegleid rikub selle pärast, et või järgib reegleid selle pärast, vaat niimoodi on kirjas ja niimoodi on öeldud punase tulega üle tee minda. Ma tunneksin ennast idioodi, nagu ma ei läheks külmas tuules, jääksin pigem haigeks, saaksin nohu, aga vaata, oleksin see 60 sekundit, seisaksin seal nagu kuradi loll ja mitte ühtegi autot, mitte keegi ulatse. Aga miks on loodud valgusfoorid?
Nad on selle jaoks päeval, kui on hästi palju, ma räägin nagu laps nüüd on ju, et lapsed ka kuulavad kindlasti, et noh, kui on tihe liiklus päevane aeg, et lapsed ei juhtuks meiega õnnetused, lapsed täiskasvanud, kes iganes ei jääks autole, et tekiks mingisugune kontroll selle üle, kuidas me liigume, aga ma tahan siin tuua näite, et noh, me oleme ju kõik maailmas reisinud, kuulake, ma olin Vietnamis, mitte ühtegi valgusfoori, mitte midagi, miljonid inimesed sipelgad Indias liiguvad ilma selleta ringi, mitte ühtegi liiklusõnnetust, keegi mitte, okei, natuke piibitatakse rohkem, so what, kõik toimib, mitte midagi ei juhtu, inimesed elavad täiesti aru saamises, kuidas järgmisena, kes liiguvad, kuhu liiguvad, mida teevad, mitte mingi kaost ei ole, mitte midagi ei ole, reegleid on poole vähem näiteks nendes hommikumaades, kui meil siin on ju, ja nad saavad suurepäraselt hakkama ja ma ütlen, et nad ongi õnnelikumad, sest nendel on vähem reegleid. Ei kästa, pooda ja ei lasta. Ma lähen eile, kõnnin Rotermanni kvartalis, on veel kell on 3, ei ole kott pime. Politsei ajab mind taga, sellepärast seal oli mingi see kodaniku päev ja oli reid ja kontrolliti, kas inimestel on helkurid või ei ole. Ja ta ajab mind taga, karjub kaugelt, no ma näen, et teil juba helkurid ei ole. Ma ütlesin, ei ole, jah. Nii, aga tule siia siis. Sul peab helkur olema, ma ei tule siia, miks ma pean tulema siia ja sinule hakkama seletama, miks mul helkurit ei ole. Ma ütlesingi, käi kuu peale, kõndisin edasi, aga kui ta oleks saanud, ma oleks tappa saanud, aga ta ei hakka mind päris taga ajama. Aga mis mõttes sina tuled, ütled mulle selliseid väikse, miks sa tuled mu tuju rikkuma, karjud mu pealt sealt eemalt. Aga see on seadus ju. Või... See ei ole seadus, see on idiootsus on selle nimi. Ma saan aru, et helkurit on vaja, ma saan sellest kõigest aru. Rääkige mulle see rahulikult ära, ärge ajage mind sellepärast tänaval taga ja sundige mind tegema asju. Tahtsid sulle helkurit anda? Ei, ma arvan, et ei tahtnud, tahtsid mulle trahvi teha. Ei või olla. Jaa, tehti, ma olen ise, ma kõnin läbi Tammsaare pargi, nüüd ma lähen närvi. Kuidas seal lihtsalt pannakse mingil ajal novembris, pannakse mupo või mis, kes need korrakaitsed seal on, valvavad põhimõtteliselt. Ma ükskord kohe jälgisin seal põõsast juures taga ja nad püüavad veel ekstra noori inimesi, kes neid natukene kardavad on ja võtavadki natist kinni, ütlevad, kus su helkur on, trahv. Kas sul dokument on kaasas, näita, mis koolis sa õpid ja läheb lahti. No milleks? Milleks see Eestis jama? Eestis. Jaa, Eestis võidakse sul tänaval küsida dokumenti. Sa ei teadnudki seda või? Ei, mina ka ei tea. No ühesõnaga, vahet pole. Et see, sellised väiksed pisi asjad nagu kurmast. Annakab palju vanustest, ma arvan. Et see võib, et need paisutatakse nii üle, et ma saan riielda selle eest, kui ma teen hästi väikese eksimuse. Vaat see ajab mind pigem närvi. Ma saan aru, et ma tegin eksimuse. Ma olen ise ka politseile öelnud, kui küsib, miks sa läksid punase tule ajal üle. Ma olenki talle rahulikult öelnud, tead, et mul on ilgelt külm. Mul on õhukesed kingad jalas. Ma tahaks padinal praegu panna, ta ütleb mul, aga kas sa tead, noh, ühtegi autot ei ole muidugi, politsei valvab, istub oma selles soojas kaubikus seal, ainu tuleb selleks välja, et siis minuga riielda, ainu, ma ütlen talle ausalt, mul on tõesti külm ja ma tahaks kähku saada sise ruumidesse, ainu. Ja siis ta hakkab mulle, ta ei lase mind ära, ta hakkab moraali pidama, aga kas sa tead, et siin läheduses on koolimaja ja järsku mõni laps näeb, et see on niimoodi käitud ja see on talle, ma ütlen, ma saan sellest aru, ma olen täiskasunud inimene, ma tean, miks see on vajalik, et ma ei läheks punase tule all üle. Aga praegu ma tegin seda selle pärast, et mul oli selline olukord. Palun mõistke mind, ma ei seadnud mitte kellegi eluohtu, ei enda, ei kaaskodanike, ei mitte midagi. Ja siis ma pean taga seal seletama 15 minutit, kas te ikka saite aru, sest et kui ma talle niimoodi näitan ära jooksen, siis, no, siis on selge, et mind pannakse sinna kordi kaubikusse. Mis sa puhu uudist loo, aga? Ja. Mõtlen, et miks sa reageerid sellele nii tugevalt? Ma lähen selle peale närvi, et kui ma alguses pean olla viisakas ja öelda, miks põhjuse, miks ma jooksin praegu punaska üle tee, siis ta ei saa, ta jääb mind tänitama sinna, et ta nagu ei saa aru, ta peab ikka mulle see, mul tuleb see ka lapsepõlve vastik, memori meelda, et kui sa lasteajas tegid midagi valesti või jätsid oma pudru söömata, siis siin kogu aeg tänitati, et mul tähab see tänitamine närvi, sest mulle õudselt meeldib konkreetsust, tegin valesti, tegin jah. Kas sa said aru, et sa tegid valesti? Jah, ma sain aru, väga vabandan, ma tunnen, et ma olen süüdi. No võibolla mitte südame sopini ei tunne, eks ole, aga ma ikkagi möönan, et ma tegin valesti. Ma ei hakka seal vaidlema, et mina tegin õieti ja teie olete loll, eks ole. Ma saan aru, ma väga mõtlen selle üle, järgmine kord kindlasti ma ei tee sellistes, no muidugi ma teen, on ju. Ja siis selle sõnaga, aga mul ei meeldi tänitamine, see ajab mind närvi, see rikub mu tuju.
ma ei läheks praegu siin ka põlema. No kuidas ma sellisest olukorrast välja rabelen? Või natuke mõtlen, meil ei ole nii palju aega täna, aga see ongi nagu veider, et sa lased nii väiksel asjal oma elu mõjutada. Lasen küll. Ma lasen isegi väiksemal asjal mõjutada. Ma tulen veel ühe nüansi juurde. Läksin panka, mul oli jalg valutas. Olin käinud, mul oli jalga lõigatud veel kus juures ja olin käinud arst juures, lähen panka istuma, seal on hästi palju vabu toole ümberingi, tänapäeval keegi ei käi ju pangas, ma ei teagi, mis mu sinna üldse läksi. Ja panin lihtsalt jala natukene teise tooli ääre pealest jalg ilgelt valutas. Tuleb vana mehe näs, mõtlen, ma mäletan seda siia maani, see oli 2 aastat tagasi. Tuleb vana mehe näs ja ütleb mulle, ja mis see nüüd siis on siis? Ja niimoodi istutaksegi. Ma ütlen talle täiesti lamba häälega veel. Ta mul ilgelt jalg valutab. Et. Ja siis minnakse arsti juurde, kui jalg valutab, nähvab mul. Ja ma lihtsalt niimoodi. Sa kirjutasid alla talle. Ta tuli nähvas sinu peale ja sellid nõus sellega. Ei, no ma ju, ennast, aga mida ma oma ütle, tahtsin talle öelda, et ta ei tunneks, et tal ei oleks ebameeldiv, et mis see proua nüüd kujutab ette, et istubki seal jalad umbes laua peale, et noh, et no, ma tahtsin talle öelda, sa et kule, endaks. No ma oleks pidanud talle nii tegema, siis ütle, mis see sinu asi on vana mennes, kao minema siit või? Ja ta oleks minema katunud. Muidugi oleks. Ja tead, mis tunne mul veel oli, kui ma olin oma asjad ära ajanud, siis ta seal ise istus seal kaugem. Tead, mul oli nii vastik tunne, ma ütlesin, Anu, ära ole paha, ära ole paha, ole normaalne, ole hea, unusta kõik see ära, see ei ole. Ma ütlesin, persse, ma lähen selle vanamehe kõrva juurde ja sisistan tale kõrva, et sa kurat sureksid ära. Sa oled vastik. See oleks juhu tagantjärgi targutamine. Aga ma tean, ma ei teinud seda, ma ei ole kõnagi selline, sellest oleks mul jäänud enda õudne tunne veel. Aga saad aru, mind ajavad sellised asjad närvi, sest ma ise ei ole nagu paha südamest. Et kui ma midagi teen, siis ma suudan alati nagu õigustada, vastata, leida nagu sellise viisaka vastuse. Ma ei taha teisele tekitada, ma ei ütle talle kaosid minema, mis see sinu asi on. Mm-hmm. Ma üritan talle viisakalt ka vastata. Ja kui ma siis saan solgi jämbriga vastu pead, vaat siis see jääb mul küll meelde, sest ma ei ole ise selline tegelikult. No sa vastad, ma võibolla eksin seda, kui pärast on aega, ma pean vaatama. Aga ma mõtlesin, et mõnes mõttes see oleks nagu teise meele järgi olemine, aga samas nii palju kui ma olen aru saanud, sa ei proovid nagu endal rohkem meele järgi olla. Et äkki see on mingi siuke teema, kus sellistes olukordes sa üritad käia siis selle ühiskonna või maailma reeglite järgi teha täpselt nii, nagu on ette nähtud, et ma nüüd olen viisakas. Kas sa nüüd kurat ei saa aru, et ma olen su vastu viisakas, ma teen täpselt nii, nagu on ette öeldud. Miks sa nüüd ei ole minu vastu viisakas nende samade reeglite? Ei, aga see tuleb rohkem seest poolt. Ma ei taha halb olla, ma ei taha halvasti öelda. See jätab mul endas alati ütleme, paha tüki. Ütleme, et kui me kasutaks sõna halb, mida sa no, ei taha No ma ei taha, olla. Et mul jääb selline vastik tükk sisse. Nagu, noh, kui ma tõesti väga sitasti ütlen, siis jääb ju endale tegelikult see tükk sisse. Aga miks ta jääb? Et äkki sellel on mingid kehvad nagu tagajärje, mida sa ei soovi või? Mis on see põhjus? Ma ei tea, mul ei jää. Ei taha, teisele inimesele ei taha tekitada niisugust ebameeldivat enesetunnet. Ma tean seda väga hästi, millest Anu räägib, sest mina ei taha seda ka. Et mul on, ma võin olla väga terav, ma võin väga küüniliselt ja väga halvasti öelda, ma võin seda teha. Aga ma usun, aga ma ei tee seda, sest et mulle meeldiks, et kõik mu ümber oleksid võimalikult rõõmsed ja õnnelikud. See on hästi tore, võttes on siuke. Kule lühidalt kokkuvõttes ütleme, see näitab ka seda, et meie näiteks ei ole sellised inimesed, kes ealeski läheks, kui tuleb kellestki mingi uudisnupp või lugu kuskil portaalis on ju, ma ei lähe elu sees kommenteerima, ma ei saa seda teha, ma olen selle vea teinud. Ma olen väga vihastanud kunagi ühe inimese peale ja väga sitasti kirjutanud, noh, väga õigustatud, kõik oli põhjendatud. Me ei olnud, et sa oled loll lamas, on ja ma ei kirjutanud üks lühidalt. Kõrutsin pikemalt pisut, no, põhjendasin seda. Kui ma olin selle ära teinud ja ära saatnud, ma põen seda siia maani tegelikult, kui ma praegu hakkan mõtlema ja ma ei taha seda teha. Vot see ongi see tükk jääb sisse, see halb tükk, mis ma tegin ja ma ei saa seda tagasi võtta, ma ei saa enam muuta seda. See tükk jääb sisse ja ma sain sellest õppetunni ära, et mine surkima teisti inimesi ära, tee ikkagi halba, kui sa vähegi suudad on ju mitte teha. Sest sellest ei jääb, ma ei taha siin muutuda, nagu, et no jääb karma mingisugune asi jääb sisse. Paha tükk jääb sisse, see hakkab seal arenema ja ta läheb, ajab oma kombitsed su sees. Sellega tuleks tegeleda, kui sa kirjutasid kellegi kedagi laimavalt ja sind häirib see, mida sa kirjutasid, helistada talle. Küsi, kas sellel oli mingid tagajärjed, et vaata, mis tagajärg oli, sa kardad. Võib-olla pole inimene seda lugenudki ja siis no, hakkan talle kui seletama, mida ma seal kirjutasin. No ja aga sina põed seda ja selle jaoks, et sa saaksid oma elu rahulikult edasi elada, sa pead teadma, mis oli sinu teo tagajärg. Ei, ma olen endale andestanud, ta oli seda väärt.
kui sa nii ütled. Ja aga kas siis ei ole õige, noh, nagu me Anuga teeme, et me üritame ikkagi jääda nagu viisakaks alati, kui vähegi võimalik. Ja siis, et kas see siis ei ole õige vä? Viisakus on tore. No vaat. Kuidas sul see viisakusega seotud? No, ikka on viisakas, et ma ei ütle kellelegi noh, teravalt või niimoodi nähva. Võib-olla on vaja, kui sel taksojuhil, et oleks vaja öelda teravalt, et takso aiseb. Või uurida. Võtta sengi, et nii kiitmine kui laitmine peavad tulema nagu õigest kohast. Et noh, maha tegemine ja inimese tõstmine mõlemad on nagu tööriistad, millega saad luua palju nagu rõõmu ja palju ka nagu kurbust. Pead nagu hoolikult vaatama, et kui sa hakkad kedagi nagu tampima ta mingisuguse teo eest maha, siis eelnevalt oleks viisakas teha ära kodutöö ja aru saada, miks ta üldse tegi nii, mis on see põhjus. Ja kui see põhjus, no võt, see detailidesse tuleb jälle minna, et ei ole... Aga ma saaks pidanud ütlema niimoodi, et kas te soovite siia istuda, et ma teen teile puhtaks? No selle olukorra oleks ära lahendanud lihtsalt see, kui Anu oleks olnud, vaata küll see algnud on. Ja see, et lihtsalt... Et ei lähegi nagu ennast vabandama nagu või... Sa ei lähe kaasa sellega tänitusega. No see on hea aspekt, see mulle meeldib. Et pigem siis muutuda, see on natukene sarkasm on selle. Täpselt, sa pöörad selle olukorra enda kasuks. Ja ei, tegelikult see on õige küll, et ei tasu hakata ennast õigustama või mingisuguseid oma mingisuguseid teemasid üles tõstma. Ja oli mul vaja seletada ja siis edasi minna nagu, et... Sa oleks võinud sellel politseinikul öelda, aga mina olengi helkur ju. Jah, ta karjus mulle, kus juures ma ei tahtnud kaugemale, mille ta karjus mulle järgi ja teiesugune arvab, et ta võib endale lubada üks kõik mida. Ja vaat siis mul tekis, jes, te kümnesse panin näitsin talle. Et noh, et see ongi nagu selle olukorra enda, et ei tasu nagu olukorra järgi painduda, et mõelda, kuidas see olukord enda jaoks nagu siis edukaks pööratud. Kallid sõbrad, meie aeg on lennanud tuule kombel ja küsimusi oleks metsikult palju, aga inimesed, kui te tahate siis tuttavaks saada... Siis Facebookis mind üles, Maakeiteero nimeline lehekülg on seal. Kirjutage sinna, iga nädal ma hakkan nüüd live otseülekandeid tegema, üksi ja kellegil külas. Eks see asi kasvab edasi ja suuremaks, aga plaanid ja eesmärgid on suured ja väga pikaajalised, aga teadmiste ja oskuste puudus on hetkel. Et siin on küsitud ka, et kas äkki mingid seminaari või koolitust oleks. Ja ma olen mõelnud, et tegelikult ei ole Eestis olnud tükk aega sellist, ütlemegi siis nagu seminaari, kus oleks kamp erinevaid nõidu koos, kes annaks praktilisi igapäevaseid maagiateemalisi oskuse. Kuidas koduenergeetiselt puhastada, kuidas oma tõetunnetust arendada. Teadmisi, mida siis saaks nagu igapäev nagu rakendada, et enda elu edendada ja kergemaks muuta. Aga igas nõja rahvas ka kerge rahvas selle kellegi koostööd teha, sest kõik arvavad igast asju. Sinna läheb veel aega. Okei, väga imetore ja armas lõpp ja väga täname, et sa tuli. Aitäh, et kutsusite, ma olen seda saadet väga palju kuulanud ja siin on Volli saade ja kes meil see suur ärimees on see Sõõruma saade. Sõõrumalt ma saingi nagu just selle mõttenurga, kuidas nagu ettevõtte juht saab kasutada vaimseid praktikaid selle jaoks, et tööd edendada. Ma olen isegi nagu rääkinud ka inimestele, kes on nagu tulnud nagu nõu küsima ettevõtetega seonduvalt, et kuidas siis nagu noh, kas siis just pendlit või sisetunnet kasutadagi selle jaoks, et kas töölise valida ja edasi. Noh, Sõõrumal oli mingi oma süsteem välja tõetud. Jaa, ta oli nii põnev see süsteem. Aga just, et nagu praktiline lähenemine elule kasutades siis vaimseid oskuse ja teadmise on nagu. Ja mõelest tema eest tuleb küll suga kummardust teha, sest ta on üks vähestest ärimestest, kes on asjale pihta saanud. Aga see selleks ja tore, kui te saate meie saadetest ka selliseid praktilisi nõuandeid ja need aitavad teid elus ja inimesed on tõesti, ma pean siin nüüd oma saba kergitama natukene, sest et on tõesti inimesed tulevad poodides, tänavatel, turul, juurde ja räägivad ja kes räägib ühest asjast, teisest asjast, kolmandast asjast, mida see saade on nende jaoks tähendanud, millistes aspektides neid aidanud ja seda on tõesti nagu tervendav kuulata. Aitab väga palju inimesi. Jah, see tõesti aitab ja ma ei voidi neid inimesi kunagi nagu ära, ma olen üsna ülbik selline. Aga need inimesed, kes tulevad puuduta mind saatega seoses muga rääkima, siis ma tunnen, et siin mul on ikkagi mingi missioonitunne tekinud, et ma olen väga kahju.
Ja mul on väga kahju, et Tallinna TV-st üldse ära kadus. Tallinna TV ei ole ära kadunud, aga noh, Tallinna TV sellisel kujul nagu ta oli, et Tallinna TV on veebis kindlasti olemas veel ja inimesed küsivad, et kus me nüüd neid teie saateid näeme, ja siis näetegi Õhtulehe TV-st, et see on täiesti olemas, see ei ole kuhugi veel kadunud ja inimesed vaadake meid ja kui teil on isegi midagi võib-olla inimesed kirjutavad meile tegelikult, me oleme avalikud sirje.presnal@anu.saagim@õhtuleht, et kui teil on midagi küsida või mingid ettepanekud teha. Ja kui on tõesti, kui on kellelgi mingi mure, ma arvan, et me leiame alati mingisuguse või mitte mingisuguse, vaid kellegi, keda saame appi kutsuda, ma usun, et see on ka võimalik. Noh, see oleks ka nagu järgmise saate idee teile, et noh, üks saade on siis nagu intervju või nagu selline vestlusõhtu. Siis teine saade saabki olla, kus abisaade. Abisaade, jah. Jah, hea mõte. Parente mitmeid. Aitäh. Aitäh kutsumust. Aitäh. Aitäh teile ka. Aitäh vaatamast. Kohtumisin.